Góðan daginn, það glæsilegt veður hjá okkur í dag, frábært veður fyrir fótbolta eins og við sjáum og við ætlum að fara að taka götuspjall við allt fólki en út allt og tjekka hvernig þau halda að leikun fer. Yfir til þín, Slagó. Hvernig heldur að leikurinn fara eftir í að Fjölnir? Ég vinnur, 2-1. Hver skorar? Það veit ég ekki. Það verður bara komið ljós. 1-0. Hver eftir að skora? Sigurvegarinn. Sem hver? Ég veit það ekki. Hvað líður að keppa? Ía Fjölnir? Ía, sjálfsögðu. Hver skorar fyrir Ía? Hvað heita þér? Hvernig fer leikur hún eftir? 3-0 fyrir Ía. Hver eftir að skora? Hvað segja hún? Fyrir utan Palla? Markur með 1 og Gary 1 og Hjörtur 1. Takk fyrir. Ver 3-1 fyrir Ía. Hver skorar? Hjörtur 1 og Gary minn 2. Takk fyrir. 2-0. Fyrir Ía? Já. Hver eftir að skora? Hjörtur og Gary Martin. Ok, takk fyrir. Spurning dagsins. Hvernig fyrir leikur hún eftir? Ía Fjölnir? 4-1 fyrir Ía. Hver eftir að skora? Hér sé 2 step 1 og Eggir Kári 1. Flott hjá. 2-0 fyrir Ía. Hver eftir að skora? Ekki hugmynd. Hvernig heldur hann leikur fyrir eftir Ía Fjölnir? Hvað eftir? Ía fara að keppa. Hver eftir að vinna? Ía. Hvað mikið? 21. Þannig að... Hver skorar? Skorar. Góð, Marteinn. Heyrðu, ég vil ekki bara segja 2-1. Hver skorar? Það veit ég ekki. Ég þekki ekki þessa menn, sko. Á móti hver mér í að fara að kepa? Það veit ég ekki. Takk fyrir. Ég held ekki mig í að, sko. Ok, takk fyrir. 2-1. Fyrir hverjum? Í að vonandi. Og hver að þetta er að skora? Hjörtur. 2? Já. Takk fyrir. Ok, takk fyrir. Svona 3-0 fyrir Ía. Hver skorar? Ég veit það ekki. Ég bara samfærður það að Ía vinnur. Ok, takk fyrir. Hvernig við leikur hún eftir? Hver skorar? Akkurru? Hann samt ekkert að spila, sko. Ok, takk fyrir. Góðan daginn, við erum hérna stödd með Gumma Bö, leikmann Ía. Við ætlum að spyrja hvernig leikurinn fer. Hvernig fer leikurinn? 2-0 fyrir okkur. Hver eftir að skora? Fyrir þetta þig? G. Martin og G. Bö. Takk fyrir. Ekki máli. Úr maðurinn. Þú líka sledd. Takk. Hammer. Bye. Ja, þá er götu spjallinni lokið og við býðum bara spennt eftir leiknum. Sjáum hvernig fólk er búið að spá leiknum, hvort það sé rétt. Takk fyrir mig í dag. Verið sæl, þangt til næst. Bye bye.